Unang lupa hamu mansubscribe, mangalike, mambaen komen, dohot manshare channel on. Asa lam tu majuna turiturian ni halak Batak. Mauliate ma di hamu. Horas, horas, horas. Nonang di lapo Sikomatu. PNS do hita on sude. Panggurit M. Tansiswo Siagian. Tung so binoto do ise mamuhai mangkatai taringot tu hata pegawai negeri sipil di lapo Sikomatu, lapo siang kopi malam tuak. Alana dung dihatai taringot tu pegawai negeri on, pintor jebu do marsibaen pandapotna be angka na di lapo i. Adong mangalean hatorangan na tingkos, adong na mangehet, adong muse asal dipandok hatana i so jolo manat dipingkiri. Sandok marsidok hatana be ma, bisa so martuhor tahe hata i. Nian ianggo na mangehet manang pauruuruhon pegawai negeri on, ndang pola piga. Ala adong muse do sian na hundul na di lapo i pangsiunan pegawai negeri, dohot na so pangsiun dope. Gariada parlapo i pegawai ni pamarenta do. Toho ibana sekdes manang sekretaris desa. Natuatua na di lapo i pe adong do manang pigapiga halak ianakhonna pegawai negeri sipil di luat parserahanan. Jadi ndang tung barani manang pulut rohana na di lapo i manihai manang mandok na so suman mangarehei pegawai negeri sipil i. Mangkuling antong ama ni Manlupuk. Ai so boi padosdoson mandok sude angka pegawai negeri on parkorupsi manang parhaling. Tongka do holan songon i. Tarsongon parlapo on ma ama ni Manta on. Sadia ma puang gajina karejo ibana sian manogot sahat tu botari. Hape lojana so mantak, maos habang tu kantor camat, tu kantor bupati, sai tu ganon ni hampung. Ndang dope ingkon mambaen laporan ni hampung dohot angka na asing dope ulaonna. Ia tung pe isarana dijalo ibana singkat ni manuhor miak ni karetana, ala adong urusanta di karejo ibana tu kantor camat. Ba pintor dohonon ma na puli ibana. Ah, huhilala nunga palobihu hita on molo dohonon songon i, ninna ama ni Manlupuk lambok. Pintor dialusi ama Gulonta ma antong pandok ni ama Manlupuk i. Jala pangkataionna pe antar songon auditor ni pamarenta manang songon penyidik ni KPK na mandadapi isi korupsi. Ai na mambaen sogo roha tu angka parkarejo ni pamarenta on, na olo i do korupsi, na olo i do deba umbalga dibuat sian pinasahatna tu rakyat on, ninna ama Gulonta huhut mandorgut tuakna sangombas. Bege hamu ma da, tarsongon na pasahat BLT dohot bansos tu rakyat on ma rohamuna di masa ni korona Covid-19 on. Ai so sude sipata dipasahat. Tong do adong Saidi Kasim. Bansos i pe adong do i diorui timbangan ni boras. Huhut nunga hutuon deba jala busuk boras i. Huroha sangaja do dituhor boras naung leleng na so langku sian gudang ni na mora i. Nda nunga Jayapula Sipoang, Intermi nilehonna si sakotak i pe nunga habis limit. Bah, sandok sai naeng mangkorus do haroa rohana. Diuduti Ama Gulottam hatana. Hutuon dohot busuk boras i. Longang Ama Parlinggoman. Ba i do. Sandok marhutu dohot naung suda tingki ma. Laho allangan ni pinahan nama i suman. Alana molo di halak i antong, asal ma hot ukuran manang timbanganna i. I do na rumingkot. Alai anggo kualitetna, bah, unang ma jangan. Ndang pola sigatan be sahat tusi. Hira na manubui hata iba dohonon ni dongan. Mengkel Ama Gulottam mandok hatana, huhut dianakmatahon tu parlapo i. Alai ndang sude songon i, tung pe isarana ganup borngin tabege di talevisi, ditangkupi koruptor jala pegawai negeri muse ibana, boi bilangan jari do i marimbangkon godang ni na burju dope mangulahon ulaonna. Jadi tongka do parsoadaon angka pegawai negeri na burju roha mangulahon ulaonna mamingkirhon hita rakyat on. Ninna Ompu Sotorang Unggal nanget. Lambok tutu begeon hata ni Ompu Sotorang Unggal i. Ndang hinata. Anakna Ama Sotorang Unggal toho sada pejabat muse do on di kantor ni pamarenta di luat parserahan i. Jadi ndang tung oloppononna molo pasudehonon ni donganna i mandok pegawai negeri hira sude na so hasea. Atik pe so binoto dope tangkasna pangeruterut ni hepeng ni negara do anakna i manang daong. Alana jolo tartangkup pe asa boi dohonon manang songon dia. Songon i do uhumna. Tung pe binoto so margaga be artana suksuk. Ndang boi tuhason i mandok na korupsi. So jolo tartait ibana ala habotoan parhaling. I do tahe, tongka dohonon saluhut pegawai negeri parhaling manang pangeruterut hepeng ni negara on. Torop dope na burju pangalahona. Tung pe so pegawe au, jala ndang sada pe gellengku na pitu i pegawai negeri. Alai ndang huhata sipata pegawai negeri on. Ai aut au ra songon halak i, atik unggasak jala pintor sampulu do tanganku manggomak sigomahon i. I ma na korupsi nidokna i. Ia haru gabe parhobas pe hita manaltal jagal di sada ulaon, olo sipsip sinuguthon jagal asa gumodang boanon tu jabu. Manang molo madabu durian ni Ompu Sangapan hombar jabu nami, sipata pintor sinarak do i tu porlak niba asa hira durian niba na madabu. Jadi molo hubege di hata dongan angka parkorupsi manang parhaling, pintor magigi do huhilala. Ai godang do tong sian hita on parkorupsi. Mambuat na so bagianna. Manangkui na so artana. Nda songon i do, Ompu Sahat? Ninna Ompu Hadarian na sian nangkining sai hohom. Songgop ma muse aba Parlinggoman mandok hatana, dung dijalo amba ni tuakna paopat galashon. Ia na asing i ma puang tahatai, kale. Gabe songon hata so fisik hatanta on, alai ma ni haidongan. Alang hita nama na ummias jala na so marlaok dosa. Hape nunga marampuras pangalahonta na so suman, marsijalinjalinan songon bonang naung rundut. Ninna ama ni Parlinggoman. Agia muse sun gogo ni soarana. Manigor dialusi ama ni Pardapotan muse. Alai nunga songon na minari dao pardompahanna. Annon suda i huroha opat galas tuak sinoburna i. Lalap hatamuna sian nangkining sai mangkata PNS. Hape so diboto hamu dirimuna do hinataanmuna, ninna ama ni Pardapotan. Disurdukkon ama Harbangan hatana laho mangalusi, ala songgop rohana pandok ni ama Pardapotan i. Bah, asing hubege hatam, gabe dohononmu hira sude hita na di lapo PNS, ninna ama Harbangan. Jadi, jang toho hatangki, unang pola dao pingkiri hamu, rap sude do hita on PNS, ninna ama ni Pardapotan mangalusi, huhut manirup otik tuakna sian galasna naung lam rumar i muse. Diuduti imana muse pandohanna. Sitingkosna i ma hatangkon. Sude do hita on PNS. Au PNS do, ho PNS, Ompu Hadarian PNS, Ompu Sotaronggal PNS. Sude do hita on PNS, ninna ama ni Pardapotan. Pintor dialusi Ompu Hadarian. Unang antong sahat-sahat tu iba gabe marlapu-lapu iba bahenonmuna bah. Dohononmuna iba PNS, ninna Ompu Hadarian. Mengkel ama Pandapotan. Dialusi ibana muse. I do, PNS do hita on sude. Adong pangula na sukses, partungkang na sukses, parbessa na sukses, parhobas na sukses, parmabuk na sarge. Adong dope donganta on pargabus na sukses. Adong panangko na surpung, parjuji na sunggeap. Aha dope, pagajang hamu ma disi. Sahali nai apala luhut do hita on PNS. Jadi unang pola sai hata hamu PNS i hira so adong hahuranganta be. Unang do tungo di bariba tao tangkas taida. Hape horbo longkot di simalolong so boi niida. Bah, ndang i rohamu? Ambai tuak on ama ni amanta. Lalap holan i hatamu, ninna ama Pandapotan mangujungi nonang di botari.